Республикадағы чайаачылар туразы Хакас гимназиязының ӱгренҷілерін «Олғаннар» антологиязынаң таныстырды. Ол Россияда чурттығ аймах чоннарның амғы литературазынаңар орыс тілінең сығарылған кинденің тестігі сығарызы. Андар 55 аймах тілліг 201 авторның олған узахха 1991 чыл соонаң пазылған чайаачы тоғыстары киріл парғаннар. Хакас литературазына орын табылғанох, анда тӧрт авторның тоғызы чарых кӧрген. Ол санда алза Илья Прокопьевич Топоев, Галина Григорьевна Казачинованың, Татьяна Фёдоровна Казанаева паза Людмила Владимировна Костякованың. Анда чоохтары, нымахтары, кибелістері, кибелісте пасхан нымах, прай пістің антологияда кӧзіділ парған. Антологияны тимнирінде хазнаның аймах пулуңнарында уғаа кӧп кізі араласхан. Хакасияда пу тоғысты 120 кізі, аймах специалисттер уғаа чӧптіг апарғаннар. Мынаңар пу кирек узарадылар. Книга «Россия культуразы» программа хоостыра Печатьча федеральнай агентство хабазиинаң 1500 саннығ сығарылған.